Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аконсультативтә поликлиникахь ранализқәа аҭара ҳәа шьыжьнаҵы ауааԥсыра ааиуан. Ахәышәтәырҭа анапхгара ракәзар, акциа амҩаԥгаразы рҽазыҟарҵеит. Ауааԥсыра ршьа арҭон рцәа иалоу ашьақар ахыԥхьаӡара агәаҭаразы. Сара сгәанала, акциақәа аныҟоу адагьы иаатәуп, ашьа аҭалатәуп, иарбанзаалак ачымазарақәа ралкааразы, ҳәарада, нас аҳақьымцәа уи злалыркаауа ашьа лоуп. Убри зегьы заҭаху ҳара ҳгәабзиара иацклаԥшуеит дара, ҳара ацхыраара ҳарҭоит, ҳара ҳхы ҳаӷамхароуп, раԥхьаӡа ҳара иаҳҭахны ҳароуп ачымазаҩцәа, ҳгәы бзианы ҳҟаларц. Ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа изларҳәаз ала, акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны зшьа азҭарц иааиз рыҩныҵҟа иҟоуп ашьақар чымазара шрымоу раԥхьаӡа акәны еилызкаазгьы. Иацы ари акциа рҿы рхы аладырхәит 54-ҩык ауаа. Урҭ рахьынтә раԥхьаӡа ашьақар чымазара ықәҳаргылт 18-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Урҭ ирыздырӡомызт ашьақар чымазара шрымаз. Аӡәы лҿы иҟан 25. Уи илыздырӡомызт, аха ус лҳәон, хымш ҟаҵоит, лхы гьежьуеижьҭеи, лгәы хынҳәуеит, ацәажәара лцәыуадаҩуп. Аагылара лҭахымхаӡеит, лареи сареи ҳаиҿцәажәеит, ус лҳәеит, саагылаӡом, сыхәыҷқәа хәыҷуп, нас саауеит. Иаҭахыз зегьы ахәшәқәа лымҵаны аҩныҟа дцеит. Ҳреспубликаҿы иааизакны 3500-ҩык инарзынаԥшуа ашьақар чымазара зыхьуа ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп. 2017 шықәса иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 2018 шықәса рзы уи зыхьуа 13% рыла еиҳахеит. Сынтәатәи ашықәсазы ари аганахьала макьаназы аихшьалақәа мазеим. Абраҟа иҳәатәуп ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ишыҟам аендокринологиа аҟәша. Убри аҟнытә ачымазаҩцәа ахы ишьҭарҵо атерапиа аҿы ауп. Шықәсык ҵуеит ԥшьҩык ахшара ран Хьыбла Ҷыҷԥҳа ашьақар чымазара шлымоу еилылкааижьҭеи. Уажә ҩынтәуп ахәышәтәырҭаҿы дышьҭарҵоижьҭеи. Сгәы бзиаӡамызт, исыгхо салагеит, абольницақәа рахь сныҟәон. Нас еилыргааит, что ашьақар чымазара сзымаз, нас ара сышьҭан. Нас сара сыврач илылшоз ала дсыцхрааит усҟангьы. Уажәгьы еиҭа даара ишьҭыҵит исызгәамҭаӡакәа. Ацхыраара бзиа соуҭоит, илылшо даҿуп. Срышьҭа сҭыԥ ахь саалагеит, сшьақар акәзаргьы ҭыԥ аҿы иҟоуп. Диетагьы зегьы ҟасҵоит, аха нас сара инышьҭыҵуа, инсызгәамҭо ыҟоуп, нас сара ԥшьҩык ахәыҷқәа ахьсымоу, хәыҷык исцәыцәгьахеит. Аҳақьым-аендокринолог Рената Анқәаԥҳа лажәақәа рыла, ашьақар ҳтәылаҿы ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит, актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылоит агәи арыԥҳақәеи рчымазарақәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ашьақар чымазара аҿагыларазы иахьа алшара ыҟоуп, аха уи азы ачымазаҩгьы ихы дацклаԥшуазароуп. Бжьгараҵас иҟаҳҵо актәи ииашаны акрыфара, аҩбатәи мыцхәы рыкапанра ахәаԥшра, абаҩртәыра рнапы алакра, аҭаҭын ахара ҟалаӡом, аржәра. Ашьақар чымазара ауаҩцәа ишалоу анеиликаа нахыс, аҳақьымцәа ирҭо абжьгарақәа дрықәныҟәозароуп, ишьақар зларшәу аглиукометр имазароуп. Аԥҵара 13-14 рзы ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥаразы имҩаԥгаз акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ҩ-лабораториак аҿы ауаҩы инализқәа аиҭарц илшоит. Џьарак ашьақар чымазара мацара иазкуп, аҩбатәи алабораториаҿы ашьақар адагьы егьырҭ ачымазарақәа узырбо абиохимиатә анализ ргоит. Акциа аҵыхәтәантәи амш азы шьыбжьон ҳҭыхратә гәыԥ анаҭааз аамҭазы 160-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра ршьа арҭахьан. Ас еиԥш иҟоу акциақәа ауааԥсыра ргәабзиара ацклаԥшраз алшара рнаҭоит. Дениза Гергиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.